ai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAno ʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Eo, aloha nō kākou e nā pua ʻaʻala o ka ʻāina nei a puni, i wili ʻia i lei hoʻokahi i pū ʻia ai nei hālau. ʻO ia nō ka lehua lahilahi o Hawaiʻi, ka loke lane, lani lauahi o Maui, ka hinahina haʻaheo o Kahoʻolawe, ke kaunaʻoa kīkoʻokoʻo o Lānaʻi, ke kukui kāmakamaka o Molokaʻi, ka ʻilima ʻiliahi o Oʻahu, ka mokihana makamae o Kauaʻi, a me ka pūpū pili poli o Niʻihau. Nā pua i wilia me ke aho o ka ʻōlelo ʻōiwi i lei haʻaheo no Hawaiʻi nei. Eia lā au, ʻo Puakea kēia. E no au ʻo Hauʻoli, mai ka ʻāina o ka ua ʻĀpuakea, me ka pua kenikeni i wili ʻia me ka pua kiele. ʻO ia lā, i lei haʻaheo no nā pali Koʻolau. A pulu ʻia i ka ʻĀpuakea, ka ua ʻĀpuakea. Ke ʻano o ka poʻe ʻōlelo ma kēia papahana, ʻeā. A i hea ko kāua hoa? A i Kauaʻi paha ʻo ia? ʻO ia paha. I wili ʻia me ka maile lau liʻi a me ka mokihana. Ka pua ʻaʻala o Manokalanipō. ʻAe, e aloha nō e Tuti. Ia lā, ʻauhea lā ʻoe e Tutilani, me ke aloha hoʻi māua e hoʻomanaʻo nei iā ʻoe, ʻeā? ʻAe. Ka konikoni ka haʻohaʻo i loko nei, ʻeā? ʻAe. Me he mea lā, mehameha ka hale nei. ʻAe. I kou Ka hele ua ʻole. ola, ua ola nō. ʻAe, ua ola. Ua hānai ʻia, ua maʻana. Ua inu a Mahalo iā kena. ʻoe, ʻae, ua ʻono nō kēlā kanawika. Ia, pono e mahalo i ka poʻe o Bālē, ʻo ia hoʻi. ʻAe. Inā e, Kēlā, kēlā he poʻe Vietnamese. ʻO ia hoʻi, Vienama. Vienama. Ko lākou ʻano. ʻOno loa kēlā ʻano ʻOno ke kanawika. kope ma laila, he ikaika hoʻi, mea hōʻeu i ke kino, a ʻono ke kanawika, no ka mea kaulana la, kā lākou palaoa. ʻAe. Hui palaoa lākou, kohu like me ka poʻe Palani. Mm. Yeah. ʻOno kēlā, ka ʻili. ʻAe. Paʻa ka ʻili, palupalu o loko. Hō, ka ʻono. ʻAe, ua ʻO ia ʻike lā. ā. A mamake wau e mahalo iā Ipolani Wah no ka mea ua haku māua i kēia wahi welina. ʻAʻole maikaʻi loa kaʻu ʻōlelo ʻana no ka mea ua kākau iho wau. ʻO ia kona kuleana, ka lei ia, kona ʻAe. mahele. Ma, kamaʻilio māua ma mua iho o ka papahana lekiō. A ua hoʻomaka wau haku i kēia. Oh, mahalo. Inā e ua pono wau e ʻōlelo ka lokelani lauahe. Akā ua kākau iho wau o poina auaneʻi, ʻaʻole maikaʻi koʻu lima i ke kākau ʻana, ʻano hemahema hoʻi ke nānā aku. He aha kēlā ka lokelani lauahe? He mea ahe mau mai, ʻeā? ʻAno, ua hoʻokō wau kekahi mau huaʻōlelo hou ʻo ia kaʻu kumu i kākau ai i kēia, ʻo ia hoʻi kīkoʻokoʻo no kēlā kaona ʻō o Lānaʻi, no ka mea, kona ʻano, a kīkoʻo aku ʻo ia i kona lau aʻe, ʻeā, hoʻopaʻa ai, a laila kīkoʻo hou aʻe, ʻo ia kona ʻano. Kāmakamaka no ke kukui o Molokaʻi, no ka mea, paʻa maikaʻi kēlā lau, ʻaʻole mae, ʻeā? ʻAe. Hiki ke welo i ka makani eia naʻe paʻa kona ʻano. ʻAe, ʻae. ʻAʻole ʻo ia palupalu loa. A mea hou kēia naʻu, ka ʻilima ʻili ahi. Kohu like me ke ahi kona, kona ʻili. Mm. Ke nānā aku ka lapalapa ʻana o kēlā poʻe waihoʻoluʻu, kēlā ʻano o ka pua. ʻO ia, ʻaʻole ia he pua hapa ʻilima hapa ʻiliahi. ʻAʻole loa. Eia naʻe loaʻa ka ʻiliahi ma Waiʻanae, ma uka aʻe o Waiʻanae, ma kahi o Kaʻala. Ma uka, ʻeā? ʻEā. Mai hoʻolaha aku. Eia naʻe. Kapu kēlā kuahiwi, ʻeā? Kapu kēlā, kēlā wahi, ʻaʻole hiki ke ʻohi. Eia naʻe na wai lā e kiaʻi. Ua ʻike wau i nā kanaka hana ʻino i kēlā wahi. ʻO ia. Manaʻo au kiaʻi ʻia e ke aupuni pekelala, ʻaʻole. ʻEā, me ka maka paʻa ma Honolulu nei, ʻaʻole lākou hele kino aku i laila a kiaʻi aku. Ma mua koʻu, koʻu wā ʻano ʻōpio, ʻano ʻōpio ma Waiʻanae, ua ʻike wau i nā kanaka hele i uka. Kua lākou i ke kumulāʻau a pea i loaʻa ai ka hua pea iā lākou. A kahi kanaka, ua ʻike wau i ke he mea kēia hoʻonāukiuki mai iaʻu. ʻIke wau i ke kalaka o ke kalana kūlanakauhale, piha kuʻi i nā ʻekaha, nā ʻekaha nui o Kaʻala, no ka mea, ulu a hewa ma laila, kū ʻehā paha kapuaʻi mai ka lepo aʻe. A laila, hoʻomaka ai nā lau e lau aʻe, ʻeā. Me, oh, kīkoʻo paha ka keakea, ʻeono kapuaʻi paha, he anana, ʻeā. Kūpaenaha ka nani, eia naʻe ua lilo kēia manawa. A ua ʻike wau, oh, ka ʻumi paha, ʻumikūmālua i loko o ke kalaka hoʻokahi. A he kalaka aupuni hoʻi ia. Mahalo. Makemake ʻoe e kūʻai, ʻeā? ʻO ia paha. ʻO ia lā. He wahi hoa nemanema hoʻi koʻu ma ʻaneʻi. Pēlā. Puka mai kēlā leo. ʻO ia lā. Eia naʻe, a kēia mea hope loa, ʻo ia ka pūpū pili poli. ʻO ia kahi ʻōlelo na ka pēpē, kahi manawa he lei pili poli, ʻeā, ʻo peʻe poli kahi manawa. Manaʻo au ke kui ʻia kēlā pūpū i lei, ʻeā, lei ʻia, pili hoʻi i ka poli. Pū nō me ke aloha o ka poʻe i, i ia lei Niʻihau, ʻeā? ʻAe. Oh, me ke aloha i ka poʻe Niʻihau, ka poʻe Kauaʻi, Oʻahu, Molokaʻi, Lānaʻi, Kahoʻolawe, Maui, a Hawaiʻi. Eia lā, a mamake e kamaʻilio pōkole pili ana i kēlā papahana i nehinei. Oh, ʻae. Ua hana pū kāua. Mm-hmm. Me he mea lā, he lā pule hoʻi ia, ʻeā? Ko kāua kū, ʻeā, kēlā ʻōlelo kū poʻohiwi a poʻohiwi, ʻeā, walaʻau. Mm-hmm. A mea mai kekahi ua maikaʻi kā kāua hana. ʻŌlelo wau, ʻo ia ke kalena hoʻokahi i loaʻa mai, ʻo ia ka walaʻau me ka palena ʻole. ʻEā, walaʻau nui aku. ʻO ia kuʻu ikaika. Hana me ka noʻonoʻo ʻole. ʻO ia ke kumu i noi ʻia ʻoe e kōkua iaʻu. ʻO ia hoʻi. Lilo i pakanā. He loea kēia i ka hoʻopiha. Ua koho ʻia ʻo Rell Sunn, akā ua haʻalele ʻo ia, ua lele ʻo ia i Tahiti kēia hopena pule. No laila. ʻAʻole hiki ke alo aʻe. ʻAe. Mea mai ʻo ia iaʻu hoʻokahi pule aku nei, O kala mai ʻo ʻoe hoʻokahi i kēia Pōʻaono. Rell. ʻAe. O mahalo. ʻEā, ʻaʻole ʻoe i makemake e hana mehameha. ʻAe, mahalo iā ʻoe, Puakea. Oh, noʻu ka hauʻoli ua leʻaleʻa. E lilo i kōkoʻolua. I nehinei ua mālama ʻia kēlā papahana a hoʻouluulu kālā no ke kula kaiapuni ʻo Waiau. ʻAe. A ua maikaʻi loa ka papahana. A maikaʻi wale ka hana a nā mākua, ka poʻe kākoʻo, ka poʻe hoʻokani pila, ʻeā. ʻAe. Kahi mea ʻano nele, ʻo ia hoʻi ka lehulehu i pono e hele mai. A, ʻaʻole pilikia ka mea nui i kūʻai. mai ʻia, kūʻai ʻia mai ka likiki. ʻAʻole paha nui ʻino nā likiki i kūʻai ʻia. ʻAno minamina, ua, ua lawa, a ʻo ka poʻe i hele mai, he helu he ʻekahi hoʻi o ka maikaʻi, ua leʻaleʻa wale, me he mea lā he pāʻina hoa. ʻAe, ʻae. E naʻe, ʻaʻole paha i hoʻolaha maikaʻi ʻia. No laila, kekahi. Inā ʻaʻole ʻoukou i lohe pili ana i kēia papahana, ua hoka ʻoukou, no ka mea, ua maikaʻi ka hana, ua maikaʻi loa nā mea i laila, a nā mea e kūʻai, a kūʻai ʻia e ka poʻe hālau, ka poʻe papa, ka poʻe like ʻole. Maikaʻi wale. A no laila, e mālama hou ʻia ana kekahi e ka Pūnana Leo. ka lā 13 o Iune. Inā ʻaʻole ʻoe i hele kino i ka mua, hele nō i ka lua. ʻAe. Aia ʻē kekahi, ka mamao paha o kēia wahi i koho ʻia kēia makahiki. Ua nani nō kēlā ʻāina. Ua nani hoʻi. Pā mai ka lā. Pā mai ka makani pū, mahalo ke Akua. ʻOi aku ka pā o ka lā. Ua wela hoʻi. Ua wela. Wahi a kekahi kumu, I nehinei, ʻo ua lanakila ʻo Mākua i ka wela o ka lā. Ua lanakila hoʻi. Wela ka wela. ʻEā, ʻo ia lā. Eia naʻe, ua hele kekahi pūʻulu kanaka i Kāneʻohe, kēlā kula, ʻeā, kula waena paha ʻo, ʻo wai lā, no ka hoʻokūkū hula, no nā hula, kula kiʻekiʻe. Aia nō ma ke kula ʻo. Kula waena ʻo Mo, ka Mōʻī. ʻO ʻO ia lā, ʻae, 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 i laila hoʻi, mālama ʻia ai kēlā hoʻokūkū i waho, ʻaʻohe malu, ua hele kuʻu poʻe hoa i laila, kekahi poʻe hoa. A i laila, ʻaʻohe malu, ʻaʻohe wai inu inā ʻaʻole ʻoe, you know, hele ʻimi. A ua hoʻi mai me ka pāpā o ke kino a me ka ʻeha o ke poʻo, a me, no ka mea. Ma Kāneʻohe kēia. ʻAe, ʻaʻohe makani. A piʻi ka wai, kēlā ikiiki o ka ea, a ua noho wale i ka lā. Ua hoʻi mai ʻo Pila a ʻula hoʻi kona kino holoʻokoʻa, koe kahi o ka lole. So me he mea lā ua komo ʻo ia i ke kākini lōʻihi a me kahi, yeah, ʻapo lima, he uhi lima, yeah, kēlā. Ka wai ka lanakila. ʻO ka lā ka lanakila. Eia naʻe ʻo ka, ka lanakila hoʻokahi ma ka hoʻokūkū ka mea kūlana mua, ʻo ia ʻo Mid-Pac. Oh. Wahi a kuʻu lohe ma lalo o nā lanakila ʻekolu, Casupang. ʻEā. ʻAe. He haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia a he kumu ʻo ia ma Mid-Pac. Oh. Wahi a He kuʻu mea lohe. hula ʻo ia ma lalo o Uluwehi Cazimero, ʻeā? ʻEā. A wahi a kuʻu lohe, ua lanakila ʻo Kahaʻi a me Punahou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, ia. Kēlā wale nō. E! Mai hoʻonāukiuki i ka poʻe hoʻolohe. Inā e hoʻolohe ana lākou, ʻeā. A inā e maikaʻi. So, hoʻomaikaʻi hoʻi mākou iā ʻoe, Kahaʻi a me ka poʻe haumāna o Punahou inā, inā ua lanakila ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, he kūlana koʻikoʻi kēlā. ʻAe. A wahi a kuʻu lohe ʻo Bill Pānui a me Malia Craver ka poʻe loiloi. Oh, ia. Mahalo iā ʻolua, maopopo iaʻu he hana ahonui kēlā. Akā, maikaʻi ka papahana me ke kula kaiapuni, mamake wau e hoʻolaha maikaʻi i kēlā papahana no nā Pūnana Leo, nā Pūnana Leo. Aia nō i ka lā 13 ma ka Hale Hōʻikeʻike o Pihopa ma ka mauʻu ma waho aku. No laila, ʻaʻole pili iki kēia papahana i nā hana ʻimi naʻauao a lākou ma nā awāwa o Oʻahu nei. ʻEā, ma waho aku kēia o kā lākou hana. Eia lā. No laila, i kēia pule aʻe hiki paha ke kamaʻilio pili ana i ka poʻe hoʻokani pila ma laila. He papahana ʻauinalā, wahi a kuʻu ʻike. E like me kēia papahana ma ʻOhikilolo. Yeah, ma ka lā paha. Ma ka hapanui o ka lā. Ua pūʻiwa wau a ua pūʻiwa kekahi hapa o ka poʻe i laila. No ka mea, ma ka likiki, hola ʻehā e pau ai. A ua haʻalele wau i ka hapalua hola ʻeono, ʻaʻole naʻe i hoʻopau kēlā hui hīmeni hope loa. Ua maikaʻi. Ua hiki ke ʻike i ka napoʻo ʻana o ka lā. Kū ka nani. Ua nāʻū nā keiki. Ke nāʻū lā nā tamalīʻi. Ua hoʻāʻo mākou e nāʻū ma Ala Moana ma kahi hui kamaʻilio, kokoke wau e maʻule. Inā e ʻai nō ka lā ma ka ʻilikai, ʻaʻole i nalo ka hapa. Aloha ʻino. Ua ʻike ʻoe i kēlā pāʻani, nāʻū. ʻAe. ʻEā, pono e hā aku ma luna o ka ʻilikai i kahi kāheka a napoʻo loa ka lā mai kona hoʻopā mua ʻana i ka ʻilikai a nalo aku. ʻElima, ʻeono paha minuke koe. Ua piʻi ka ʻula i koʻu maka, ua hoʻomaka ka, ka pepeiao e kanikani. Mau nō kēlā aho liʻiliʻi a lawa e hoʻo, hōʻeu ka ʻilikai. Kokoke make. He, he keiki puni paka kēia. Akā, kokoke paha e hoʻopau ana wau kēlā hana. ʻO ia. Ia. E kokoke pau kēia makahiki, ua pono e hoʻohiki i ka mahina o Ianuali. Inā e, e hoʻopau hou ana wau me kuʻu hoa ʻo Ipolani. Hana pū ana māua. Inā hoʻolaha wau ma ka lekiō, hū ka hilahila inā ʻaʻole wau hoʻokō i ka ʻōlelo, ʻeā? ʻAʻole naʻe wau i hoʻohiki, he wahi mahuʻi wale kēia. ʻEā, no laila, you know, ke kamaʻilio nei kāua me ka hoa kipa, pono paha e hoʻolauna mai i ka hoa kipa kēia ahiahi. ʻAʻole, ʻaʻole. He leo wale nō. Kaleiki, eia lā. E, huti wale kēlā ipu leo. Huti wale. ʻAuē. Ko wahi e ka e ʻike inā ua. Oh, e ka lāhui Hawaiʻi mai Hawaiʻi a Keawe a i Kauaʻi a Mano. Kulāiwi o oʻu mau mākua, oʻu mau kūpuna. ʻEwe o kuʻu ʻewe, koko o kuʻu koko. E nā kupa o ka ʻāina, nā ʻōiwi ponoʻī me ka lākou hānai, aloha kākou. Eia lā kahi hoa pueko. ʻElua welina ma ka pō hoʻokahi. ʻAi, pōmaikaʻi maoli kākou, ʻeā. ʻEā. ʻO wai lā kēia hiki paha ke hoʻolauna? He leo kamaʻāina paha kēia i ka hapanui, eia naʻe kēlā poʻe malihini ma kūʻono a ma ke kuaʻāina paha, hiki paha ʻAe, aloha, ʻo Kalani Akana koʻu inoa. ʻEā. No ke kula ʻo Waiau mai. ʻO ia, no laila mai. I wili ʻia me ka lei. Me ka lepo ʻulaʻula. Lei, lei pūpū o ʻEwa. E pehea, mamake wau e ʻike inā ʻulaʻula kou wāwae like me ka ʻiole o laila. Kaulana ka ʻiole o ʻAʻole, ʻEwa. mānoʻa, mānoʻa koʻu ʻili. ʻO ia. ʻAʻohe mea pāpaʻa. ʻAʻohe kina, ʻaʻohe hewa. ʻAʻohe hewa. Pali ke kua mahina ke alo. Mahina ka He lei ʻaoʻao. hiwahiwa nō hoʻi. He lei peʻe poli. ʻAe, peʻe poli. No laila, no Waiau mai ʻoe? Ua manaʻo au no. Ka hapa nui o ka lā, ʻeā? Kēlā me kēia lā. Hapa, ʻeā, hapa o ka manawa no Waiau mai. A no mea, no mea, no mea mai wau. No hea? Kēia manawa, noho au ma Liliha. ʻO ia lā. Puʻunui, ʻeā. Inā, ua hānai ʻia ʻoe ma Honolulu nei? Hānai ʻia ma Honolulu nei, ma Kalihi kekahi, ma Puʻuʻula, he aha kēlā ka inoa kahiko kēlā? Kapūkakī. ʻO ia hoʻi, Ma Pūkākī, ʻeā. Kapūkakī, yeah. Kēlā. Pūkākī. ʻO ia kuʻu lohe, Pūkākī. ʻAʻole Pūkākī. ʻAʻole kuʻu, ʻaʻole kēlā moʻolelo i loaʻa mai iaʻu. ʻAʻole Pūkīkī? Pūkākī, aha. Eia lā. A i hea ʻoe i hānau ʻia ai? Ma Honolulu nei? Ma Honolulu nei. Ei, haʻaheo ʻo Honolulu i ka poʻe maikaʻi. A hele ʻoe i ke ʻAe, ua kula? hālāwai a koʻu makuakāne me koʻu makuahine ma kahi hale kūʻai ma Waipahu. ʻO ia lā. A laila, puka mai nā keiki ʻo wau me koʻu kaikuaʻana. ʻO ia lā. ʻEā, ma Wai ka kēlā hale hale kūʻai. kūʻai? Hale kūʻai ʻo Arakawa's. Malia paha. Kishimoto paha. Arakawa paha, he aha. ʻEā. Nui nā hale kūʻai Kepanī ma Waipahu. So, ʻolua wale nō ʻo kou kaikuaʻana? ʻO ia. Ma mua loa ʻo ia ou, ʻaʻale paha. ʻAe. ʻEhā makahiki kona mea. Hānau mua ʻana. ʻAe. Eia lā. A, pehea, ua lilo ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi like me ʻoe? ʻAʻole, ʻokoʻa kona hoihoi. ʻO ia. ʻO wau, ʻo wau paha ka moʻopuna mua ma waena o nā o ka ʻohana Akana nāna i mea. hahai i kēlā kēia ala. ʻEā. E mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mai kou wā ʻōpio ʻoe i ʻimi ai i kēia ʻike, ʻeā? Ma ke kula ʻo Kamehameha wale nō. Eia lā. Ma lalo o a Wikiwiki Wahine. A i laila ʻo ia, hiki mai kēia lā, aia paha ʻo ia paʻa i kona lekiō. ʻAe, ʻo ia, ʻo ia koʻu kumu maikaʻi ʻo Wikiwiki Wahine. Nāna nō i mea, nāna nō i ʻailolo. ʻO ia lā. Me ka maikaʻi. A puka mai ʻoe, ua hoʻomau ʻoe ma ke kulanui ma Mānoa, ʻeā? Kulanui o Mānoa, a laila, A hele wau a aʻo ma ke kula o Kamehameha, a laila haʻalele wau mai, mai kēlā wahi, komo i loko i ka DOE. Aia lā, kēlā keʻena hoʻonaʻauao. A laila aia wau ma ke kula kaiapuni o Waiau kēia manawa. A ua komo ʻoe i laila ma ke kūlana kumu, ʻeā? Kūlana kumu, ʻae. Kumu kaiapuni, ma ka papa, he aha lā, ʻehā? ʻElua, papa ʻelua, ʻekolu. I ia makahiki, ʻo ia papa kula, ʻo kūlana nui, ʻeā, ʻo ia ke kiʻekiʻe. Kūlana kauā. ʻO ia lā. He mea hou kēlā, no, no laila, nui nā mea e hoʻoponopono ai. Eia lā. A hiki ke mahalo i nā poʻe nā, nāna i hoʻonoho i kēia papahana ma ʻŌhikilolo. ʻO ke ʻoluʻolu, ʻano ia ʻelemakule wau poina iaʻu nā inoa a pau, no laila ʻaʻole ʻoe ua kūkākūkā ʻia a he maikaʻi inā i hiki ke mahalo aku iā lākou. ʻO nā haku nō hoʻi o kēia papahana ʻo mea ʻo Keith A. Yuen, ʻo ia ka moʻopuna o Genoa Keawe. ʻO ia. ʻO ia ka. A hoihoi kona moʻolelo pili ana i ko lākou inoa, ʻo Keawe me ʻAiko. ʻAe, Keawe ʻAiko. ʻAkahi nō wau a lohe i kēlā. ʻO Keith A. Yuen ka haku me Wehi Naʻauao a me Honey Bear Nāone. No laila, mahalo iā lākou me nā mākua, mākua like ʻole mai nā papa a mālaaʻo a hiki i ka papa ʻehā ʻelima no ke kākoʻo ʻana mai i nā keiki me nā kumu. A me nā kumu kekahi, ua hana nui lākou e hoʻomākaukau, e hōʻike aku i ke akamai o nā keiki, ʻeā? Kēlā hula, a me Kēlā hula, hoʻo. Ka haʻi ʻōlelo ʻana. Haʻi ʻōlelo ʻana. Ua maikaʻi wale. Pehea nā haʻi ʻōlelo iā ʻoe? Ua hoihoi loa, ua minamina, ʻaʻole au i lawe mai i kaʻu mea hoʻopaʻa leo, ua manaʻo au e hoʻopaʻa i ka haʻi ʻōlelo a kēlā poʻe keiki ʻekolu, a lawe mai hoʻokani ma ʻaneʻi. Hoka! O ma kuʻu wahi lolo. Hiki iā lākou ke hana hou. ʻO ia, ua paʻa. Nā ʻanakala. Ah, maikaʻi. Hiki mai ʻo ʻAnakala. Hiki mai ʻo ʻAnakala a nāna nō e hoʻopaʻa. Ah, maikaʻi. ʻAnakala Akaka. Oh, kēia manaʻo. ʻO pehea kēia manaʻo aia kaʻu wahine ma Waiau, nāna nō e hoʻopaʻa i nā leo lawe mai ka Pono nō e noi mua i kāu wahine. Mai hoʻolaha. Hoʻolaha wale i kāna hana, ʻeā. Pakele wau. A, a, ʻaʻole ʻo ia e hoʻolohe nei i kēia manawa. Hele ʻo ia i ka papa hula. So, hiki ke koho wale. Pēlā. He manaʻo ia. Hoihoi. He manaʻo. Ua mahalo wau kā lākou hana. A me kēlā hula, ka hula ʻana a lākou. Mahalo iā kuʻu aloha nui. Kuʻu aloha nui, Kauliʻi a ʻo ia ke kumu ka papa hula, papa hīmeni. A me ka hoʻoikaika kino kekahi. A, ʻaʻole i kēia makahiki, ʻo Kekeoewa Kaʻōpua kēlā. ʻAe. A helu ʻekahi nā keiki o Waiau ma kēlā ʻano kekahi. ʻO ia? Yeah. Ah. Me ka hana noʻeau, he keiki kalena nō hoʻi ma nā kula kaiapuni. Ma muli o nā kumu. ʻAe, ma muli o nā kumu maikaʻi. A ʻo kēia ke kolu o kou makahiki ma laila, ʻeā? Ke kolu. ʻAe. A ua aʻo ʻoe i ka papa makahiki ʻelua, ʻekolu, a laila. ʻElua, i ka papa ʻelua. A i kēia makahiki, ke aʻo nei wau i ka papa ʻelima i ka ʻōlelo haole. ʻAe, ʻo ia kou kuleana nui ma laila, kēia makahiki? Kekahi, kekahi, kekahi ʻē aʻe hoʻonoho i kēlā me kēia no nā kumu. Ma ke ʻano he kumu alakaʻi? He aha lā, he He ʻano kumu alakaʻi. ʻEā. Kekahi manawa hahai lākou nā kumu, kekahi manawa ʻaʻole hahai. ʻO ia ke Nānā ʻano. wale, nānā wale, kū wale, a noho wale. Noho mū. Kūʻē wale. ʻO ia ke ʻano o ke alakaʻi maikaʻi. ʻAe. ʻAʻole ʻoe he, he aha lā, he mōʻī. He ʻAʻole wau he alakaʻi mōʻī, ʻae, he alakaʻi. ʻAe, he mau manaʻo paha kou, a inā maikaʻi ka manaʻo, hahai ʻia. He manaʻo koʻu. ʻAe, a he mau manaʻo kou. ʻAʻohe manaʻo e hoʻolaha ai. ʻAʻole kēia ahiahi. I loko o kāu hana ma laila, e manaʻo au, hū kahi manaʻo maikaʻi a hoʻolaha aku ʻoe iā lākou kumu, a inā he manaʻo maikaʻi ko lākou manaʻo, hahai lākou. Inā ʻaʻole paha, a kū wale. Mahalo. ʻO ka mea nui a kākou a kākou e kūkākūkā nei ma ke kula ʻo Waiau, a ka hoʻohui ʻana o nā papa. E hiki i nā kumu kumu oʻo yeah. ke hōʻike a mea a hōʻike i nā nā kumu hou yeah. pehea e hana ai i kēlā me kēia ma ke aʻo ʻana no ka mea a inā puka mua ʻoe komo mua ʻoe i loko o ka polokalamu ʻano paʻakikī loa ma mua aku o nā o ka pap o nā papa haole no ka mea ʻano ʻokoʻa, ʻokoʻa Yeah, loa. ʻae. Pono nō e aʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Kekahi manawa ʻaʻohe mea e hoʻohana ai, a na ke kumu nō e hana i kēlā, no laila. Um, he mea maikaʻi inā hiki kekahi kumu hou ke mea lilo i laeʻula ma lalo o kekahi kumu uh, kanaka makua. Yeah. Kahi mea kamaʻāina i ka papahana. Kamaʻāina hoʻi. ʻike ʻē i ka ka hana e hana ai. ʻO ia ka manaʻo, kēlā huaʻōlelo laeʻula, kekahi mea i kamaʻāina loa ma kekahi hana, kekahi ʻoihana. He laeʻula, kekahi alakaʻi. He haumāna, ʻeā? A ʻo ka laeʻula ka haumāna. ʻO ia ka mea ma lalo iho e nānā aʻe ana i. Aia paha kekahi huaʻōlelo no ke alakaʻi, ke kumu paha. Alakaʻi. ʻO ia ke kumu, ʻo ia ke alakaʻi. Ua ke ʻimi nei wau i kekahi huaʻōlelo. Like me ka poʻe kahuna i ka po i ka wā kahiko. ʻAe. ʻO ia ke kahuna, a aia kekahi laeʻula ma lalo ona. Oh. No ka mea, inā hana hewa, paʻi ʻia kona lā. ʻAʻole paha, ʻaʻole paha. He wahi ua haku wale. ʻAʻole paha, no ka mea, ma ka poʻo kēlā. He manaʻo. ʻAe, ʻike wau, ʻo ia ka ʻAe, ʻaʻole i paʻi ʻia ke poʻo. Malia paha ua hoʻopaʻanaʻau a i a mea, a pō ke ao. ʻO ia. A ao ka pō. ʻO ia paha, ʻeā. A laila, aia ko lākou lae ma, ma ke kapuahi, ʻeā? A ʻula, laeʻula. ʻO ia paha. He manaʻo kēlā. ʻO aia paha ʻo ia ma lalo nānā aʻe ʻo ia i kāna kumu a ma muli o ka huli ʻana o ka maka i ka lā. ʻO ka māʻamaʻama, ʻeā? ʻO ia, ʻo ia paha. ʻO ia lā. Ka nānā aku i kēlā akua. ʻO ia lā. Pēlā hoʻi. Iā ʻoe e ka lā. E ʻalohi nei. ʻAe, he papahana maikaʻi e paepae, oh, paipai kekahi kumu i nā kumu hou a hoʻonā i ka pilikia, ʻeā, hoʻēmi i ka, ka, kēlā kūlana malihini. Yeah. Makaʻu kekahi e lilo i kumu kaiapuni, no ka mea, maopopo iā lākou he hana nui ia. Yeah. ʻO ia, ʻo ia ke kumu. Lohe wau, nui ʻino nā poʻe me, uh, me ka ʻiʻini e komo aku i loko o ka uh, kula kaiapuni, akā ʻano makaʻu. Yeah. ʻano wiwo no ka mea ʻike lākou ka nui o ka hana. No laila inā noho lākou ma lalo o kekahi kumu me me ka mākaukau, hiki iā lākou ke mea kūkākūkā a hoʻēmi i kēlā aloʻahia. ʻAe, a loaʻa koke iā ʻoe ka hiki ke hana ma kēlā kūlana loea. ʻAe. ʻEā, loaʻa, ʻai, ʻeā. Mea mai ʻo ia ala e hiki koke mai ana ke kani a ka hapalua hola. No laila, pono e mahalo aku i ka poʻe nāna i kākoʻo i ka papahana nei, ʻo ia hoʻi ʻo Grace Pacific. E ʻike wau ke hana nui nei lākou e hoʻoponopono i nā alaloa a me nā alanui. Mai hele a nāukiuki koke e ahonui mai no ka mea na lākou e kākoʻo nui mai nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o ka papahana nei. Ia lā, a hoʻi koke mai mākou. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 22 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia hou kākou, lohe ʻia kou pepa e ka hoa kipa. Kala mai. He aha kēia palapala? A, ʻo ia nā inoa o nā poʻe a Nā poʻe ala. haumāna mai ke kula nui. Oh. Ua makemake wau e i mea. Poʻe haumāna e Koi, hana nei. koi iā lākou e hoʻomau i ko lākou ʻimi palapala kēkelē. Helu papa mai ko lākou inoa. Oh, maikaʻi kēia. Kēia lā ua puka mai kekahi nā haumāna o ke kulanui, ʻeā, ua mālama ʻia ka. Oh, okay. Hana puka. No laila, nahu kēlā. ʻAʻole, ʻo ka ʻoi Nuʻuanu paha. Yeah, ua puka mai ʻo ia. Ua puka ʻē ʻo ia. Puka ʻē ʻo ia. ʻAe, kokoke mākaukau e lilo i kumu. Yeah. I kēia makahiki, ua mea, ua laeʻula ʻo ia ma lalo o Alohalani Kaina. A i kēlā kau i hala aku nei ʻo Keʻalohi Kuala, a i ʻole Kuala. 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 Yeah. Yeah. A ua ʻike wau iā ia iā Keʻalohi, a mea mai ʻo ia, hoʻi ana ʻoe i Kauaʻi, lilo ana ʻoe i kumu ma laila, no laila laki ʻo Kauaʻi. Loaʻa iā ia. Lohe wau, nele mau nō ʻo Kauaʻi i ke kumu hoʻokahi. ʻO ia? ʻAe, aia, pono lākou i ke kumu hoʻokahi hou aʻe. A no ka mea hāpai paha o kekahi. ʻO ia, ʻo wai lā? ʻAʻole au maopopo. ʻAuhea ʻoe e pua. ʻAʻole au pua, he kala mai. Ke, ke makaʻala nei anei ʻoe? Kilinoe. Kilinoe. ʻO ia lā, haʻalele paha ʻo ia. He makuahine ʻo ia kēia manawa. Yeah. ʻAʻole au maopopo pono, malia paha kēlā ke kumu. A laila, ma lalo o Lilinoe Kaʻahanui, ke kumu ma ka papa mālaaʻo, kēlā ke kindergarten mālaaʻo, Yeah. Kaleo Kamaʻi me Mapuana Kobashigawa. I kēia manawa? Kobashigawa. Yeah, ua puka ʻo Mapuana i kēia lā. Oh! Loaʻa kona uh, kēkelē, Kēkelē. kula nui. Yeah. Oh, maikaʻi Mapuana. Yeah. Ma hea ana ʻoe? ʻAuhea e, e pili paʻa mai. A me Kehau Lanos. Llanos. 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 Ua ʻike wau iā ia i nehinei, aia ʻo ia ma o Hikilolo. Oh, oh. Yeah, aloha e Kehau. Ua kākoʻo ʻo ia iā Pua Dorian, ke kumu o ka papa ʻekolu kēia makahiki. A me he kūlana ʻōpī ma ka ʻōlelo haole, ʻōpī, observation, hele lākou nānā, hele lākou kākoʻo, a i laila, hele hou i ke kulanui, a no hoʻokahi kau, noho ma lalo o ke kumu. Yeah, nānā wale a pili mai ma kekahi ʻano. ʻAʻole lākou lilo i kumu i kēlā manawa. Yeah. A ʻo ka ʻoi paha ka mea nā ma lalo o kēlā. Kumu kōkua. Kumu, he kumu kōkua. Maikaʻi kāna hana. Ua hoʻāʻo mākou e hopu iā ia i kumu ma Mānoa. ʻO ka ʻoi? Yeah. Ua huikau hoʻi ka hana i ia kau a pakele akula ʻo ia. Yeah. Mahalo wau iā ia no ka mea, he wahine noʻonoʻo, noʻonoʻo ʻo ia i kēlā me kēia mea. Hoʻolālā, hana nui. A hoʻomanawanui. Pēlā pū me lākou a pau. A pau, ʻIke yeah. wau kēia poʻe, Kākou. he wahine lākou a pau. He maikaʻi inā loaʻa kekahi kāne kekahi. A aia paha kekahi kokoke mākaukau. ʻO ia, ʻo ia, ʻo wai? ʻO wai lā kekahi ua ʻōlelo iho nei makemake ʻo ia lilo i kumu ma nā kula kaiapuni, kahi haumāna aʻu i ka makahiki ʻekolu. A Aia ʻelua ʻAʻole ʻo a ʻekolu Pōmaikaʻi paha. Hayashida, ʻeā. Kēlā keiki pakele. Ua hele ʻē ʻo ia i Hilo, hoʻi ʻo ia i Hilo. Lilo ʻo ia i kinai ahi. Kinai ahi, ʻae. ʻO ia ka. ʻO Pōmaikaʻi Hayashida. Pakele kekahi. A, e naʻe. Ua pakemo ka iʻa mai ka limo. Lima. ʻAʻole wau kamaʻāina loa i kēlā papa makahiki ʻehā kēia kau iho nei. No ka mea, ua aʻo wau ka makahiki ʻekolu, akā aia i ka makahiki ʻekolu kekahi i hoihoi i ka lilo ʻana i kumu ʻo ka haʻi ʻōlelo, a ʻo wai kona inoa hope? Suioka. Suioka. A ʻo mea, ʻo Kuaʻana Lewis. Ua ʻōlelo ʻo ia, hoihoi paha ʻo ia. Aia kekahi. Inā he hoihoi kou e nā poʻe hoʻolohe mai nei, e kāhea i ke poʻokumu ʻo Diana Kaʻapana Oshiro ma ke kula Waiau. ʻO ka helu kēia, ʻehā, ʻelima, ʻeono, ʻeiwa, ʻelua, ʻelua, ʻelua. A kamaʻilio me ia a i ʻole me aʻu. Haʻi hou mai i ka helu ke ʻoluʻolu. ʻEhā, me ka lohi. ʻEhā, ʻelima, ʻeono, ʻeiwa, ʻelua, ʻelua, ʻelua. Hiki ke kamaʻilio me aʻu a i ʻole me ke poʻokumu ʻo Diana Kaʻapana Oshiro. ʻO Kaʻapana kona inoa ponoʻī. ʻAe. He Hawaiʻi ʻo ia. He Hawaiʻi ʻo ia. ʻIke wau he Hawaiʻi ʻo ia. ʻO ia ke kumu kākoʻo nui ʻo ia iā mākou. Yeah. Maikaʻi. Hoʻomanaʻo wau kēlā makahiki mua i hōʻole ai ʻo Honolulu holoʻokoʻa i ka hoʻokumu ʻana i kula kaiapuni. ʻO Diane Oshiro ka mea i ʻapo koke mai a ʻōlelo, ah, ma kuʻu kula e hiki ai. A nīnau, nīnau ʻia nā kula a pau, hōʻole lākou, hōʻole mea, Honolulu, Windward, a Central, ma, ma Leeward, hōʻole nā, nā poʻokumu ma Waiʻanae, koe ʻo Diana. ʻO kēlā ke kumu aia kēia polokalamu ma Waiau. Yeah, ma muli o kona ʻoluʻolu. Yeah. ʻO ia wale nō ka mea nāna i hoʻokipa. No ka mea, ua ʻike ʻē ʻo ia he hana nui ia e ʻae aku ai i kēlā, kēlā papahana hoʻokumu i wahi no lākou, i mau lumi no lākou, hoʻolako i ka lumi. Kēlā ʻano hana, he hana nui ia, pono ʻo ia e hakakā me ka poʻe poʻo o ka ke keʻena hoʻonaʻauao, a loaʻa ke kālā. ʻAʻole hakakā, kamaʻilio. Hoʻopaʻapaʻa. Kūkākūkā. Hoʻomalimali. ʻO ka mea nui, na nā mākua nō, na lākou nō i hele kino i ka ʻahaʻōlelo. I koʻu manaʻo, ʻo no lākou nō ka mana o kēia hoʻoholomua ʻana. Ua paipai mau iā lākou i kēlā papahana. ʻEleu kekahi o lākou a leo nui. ʻEā. ʻO ia kahi mea maikaʻi. Kupanaha. ʻEā. Maopopo iaʻu he hana nui. ʻAʻole kēia he hoʻomalimali, ʻike maka wau i kēlā. Oh, kākou a pau ʻike maka nō. Kamaʻilio māua ʻo Lilikalā. ʻO ia kekahi. Mea mai ʻo ia ua kipa. Hele kino ʻo ia kamaʻilio me kēlā poʻe kanaka i paʻi i ka hoʻolaha i loko o ka nūpepa me ka ʻōlelo ʻo kekahi poʻe kamaliʻi ʻaʻole lākou ʻōlelo haole iki. Hōʻolu i kēlā pilikia me ka manaʻo ʻaʻole hiki i kēia poʻe kamaliʻi ke ʻōlelo haole, eia naʻe hiki nō poe aku lākou. So hele ʻo ia a ʻōlelo iā lākou, he mea hoʻoluhi kēia iā mākou mākua ka ka hōʻike pono ʻana i ka lehulehu he hiki ko lākou ma nā ʻaoʻao ʻelua, a ua hoʻololi koke lākou. ʻAno pipiʻi ka hoʻolaha hou ʻana, eia naʻe ua hoʻolaha hou ʻia ʻeono kaukani paha kālā a hoʻoponopono ʻia i ia lā aku, kēlā lā aʻe. So. No ka mea, ʻaʻole lākou maopopo pono. Yeah, ʻaʻole lākou i makemake e hana hewa, hōʻolu i kahi pilikia i kū ma mua, ʻeā. A, ʻeā, ua mamake nui lākou e hoʻoponopono i kā lākou hewa. No laila, ma, ma muli o ka leo ikaika me ka, ka hana hele kino ʻana o ka poʻe mākua. Me ka hoʻākāka nō hoʻi. ʻEā, ʻo ia wale. Um. Uh, hiki iaʻu ke haʻi mai, haʻi aku kekahi moʻolelo. Oh, ke Ua kono mai lākou, lākou, uh, ka Public Education Foundation. Yeah. Iā, iā mākou nā keiki me aʻu i kekahi uh, ʻaina ahiahi. A ua hele, hele mākou nā keiki me aʻu i laila, uh, mea ʻo Makia Hanohano, mea Punihei Anthony, kaikamahine a Lilikalā, Kawehita a me, me wai, Hiʻilei Kaina. A ua noho lākou, noho lākou a loaʻa, he ʻaina pākē kēlā. Loaʻa kēlā kukea me ka mea a pepa i loko. Ua a Ka wānana. Hopu, yeah, ua hopu mai ʻo Makia i kēlā, a ua ʻike ʻo ia i loko. A e hiki i nā poʻe ʻē aʻe ke maopopo i kāna ʻōlelo, ua ʻōlelo ʻo ia, I think, oh, no, kēlā kāna ʻōlelo ma ka ʻōlelo haole, I think this says public education. Ua hiki iā ia ke heluhelu kēlā public education. A laila, ua wehe ʻo ia a ua heluhelu ana, ʻano kāhāhā nā poʻe. No ka mea, ma kēlā ahiahi, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō mākou, kekahi kekahi. A inā pono e ʻōlelo i nā poʻe ʻē aʻe, ʻōlelo haole lākou. No laila, ʻike nā keiki, ʻoi aku ko lākou akamai i kēlā ma mua oʻu. ʻO ia kā. Kaʻu keiki kāne aia ʻo ia ma ka papa ʻelua ma Hale Haku. Um, kēlā lā i puka mai kēlā moʻolelo e pili ana i ka Public Education Foundation me kēlā kiʻi a kēlā ʻōlelo. Ua helu, nāna i heluhelu, ua heluhelu ʻo ia i kēlā paukū, kēlā moʻolelo holoʻokoʻa ma ka ʻōlelo haole a maopopo. No laila, ua. noi, ua nīnau au iā ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, Pehea, he aha kou manaʻo e pili ana? He aha, no ke aha kēia moʻolelo? A ua wehewehe mai ʻo ia, oh, kēia e pili ana i kēia papahana i kākoʻo kālā iā Kumu Akana me kāna mau haumāna i mea e hōʻike aku i kekahi mau moʻolelo ma ke ʻano he hana keaka. Pēlā nō, a ua kākau ʻo ia i loko o kāna puke kākau no ke kumu, kāna haʻawina home kēlā ahiahi, e pili ana i kēlā moʻolelo o ka nūpepa i heluhelu ʻia ma ka ʻōlelo haole a nāna i wehewehe mai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi he aha kāna i heluhelu ai. A kākau iho ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻae, ʻae. Ia lā. Maopopo. Mahalo wau iā lākou kou ʻapo ʻana i ka pono e hoʻoponopono i kēia hoʻolaha hou aku. Mm. Pono, pololei. A na lākou i kākoʻo mai i kēlā papahana hana keaka. ʻAe, ʻae, ʻae. Mahalo nui wau iā lākou no ka mea, hāʻawi, hāʻawi koke ʻia ke kālā iā ʻoe. ʻO ia. ʻAʻohe nīnau nui, ʻaʻohe pepa he nui e hoʻopiha ai. Mahalo. ʻEā. No ka mea, lawa ka hana ke kō. ʻEā. Lawa ka hana, no laila, he kākoʻo nui. A ʻo ia hoʻi, ʻo ke kupaianaha i kēia makahiki aʻu i ʻike ai, Ma hea lā kēia mau poʻe keiki ma ke kula kaiapuni i aʻo ai i ka heluhelu ʻana me ke ka heluhelu ʻana ma ka ʻōlelo Pelekāne? Ma hea, āhea, ināhea lākou i aʻo ai? Ua, ua aʻo. Mana, manaʻo nā poʻe like me kēlā kanaka kākau moʻolelo ma ka nūpepa. ʻO Smythe, ʻo ia. ʻAʻole wau makemake e haʻi kona inoa. ʻAe, kala mai. ʻAe, mai hoʻokaulana iā ia. ʻO Pati, Pati kona inoa. Kala mai. Manaʻo ʻo ia, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ʻaʻole, ʻaʻole pololei. ʻAʻole naʻe ʻo ia ʻimi i ka ʻike maoli. Ua hānai ʻia ma ka ʻōlelo haole kekahi. Ma kahi ʻano, ʻaʻole wau hopohopo iki pili ana i kēlā ʻano kanaka. ʻAʻole lākou ʻimi i ka ʻike, ʻaʻole lākou hoʻowahāwahā wale, ʻo ia ko lākou ʻano. Inā i nehinei, ua kupu kahi mea ʻano kupaianaha, aia kahi mea kākoʻo, he mea hoʻokani pila ma laila. A mea mai ʻo ia, wahi a kona hoʻomaopopo ʻana, ʻaʻole hiki i nā haumāna ke ʻōlelo haole. Eia naʻe, he kākoʻo ʻo ia o ke kula kaiapuni, no laila ua wehewehe koke au iā ia i ke kūlana pololei, a i ʻike pono ʻo ia i ka ka ʻoiaʻiʻo o kaʻu ʻōlelo hopu wau kahi keiki, kēlā keiki a Liana Honda. Walaʻau māua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a noi au iā ia inā hiki iā māua ke kamaʻilio ma ka ʻōlelo haole. Kalena. Keiki kāne, ʻo Kalaʻi, Kalaʻi. A ʻae ʻo ia, ʻae, ʻoluʻolu ʻo ia, he ʻanakala, you know, lōlō paha kēia, pupule paha. So, walaʻau māua pili ana i kāna nānā ʻana i ke kīwī. Poeko wale ʻo ia ma ka ʻōlelo haole, you know, hoʻomakeʻaka ʻo ia. A ua ʻike koke kēia kāne, ua hewa kona mea i mahuʻi ai. E naʻe, uh, ua pūʻiwa au i ka poʻe e noʻonoʻo ana pēlā, inā pili iki lākou i ke kula, ʻike koke lākou, ua, ua manaʻo au, ʻike koke lākou i ka hiki ma nā ʻaoʻao ʻelua, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Pelekania me ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, i, mai kuhihewa ʻoukou e ka poʻe hoʻolohe, he, he ʻike nui ko lākou, kēlā poʻe kamaliʻi. E holo maikaʻi mai. Ua, nāu e aʻo ka, ka papa ʻōlelo haole. Pehea kēlā papa? A, hoihoi. No ka mea, e like me kāu i ʻōlelo ai, nu, a, ʻaʻohe, ʻaʻohe hilahila o lākou. Ma kahi ʻano, ʻeā. Ma ka ʻaoʻao Pelekane, ʻaʻohe hilahila. A aia lākou ma ka papa ʻelima. Ma ka pa, ma ka ʻaoʻao aʻe, ʻaoʻao haole, a maopopo iā ʻoe, ʻaoʻao haole, ka Yeah. ʻaoʻao ʻōlelo haole. Yeah. Inā, inā aia lākou ma ka papa ʻelima, ʻaʻole hiki ke heluhelu i ke, ke, kekahi mea ʻano puke, hilahila lākou. Eia lā, ʻeā. ʻAʻole like me kēia mau keiki. ʻAʻohe hilahila. A he mea nui kēlā, no ka mea, inā ʻaʻohe hilahila, hili ke, hiki ke holomua. ʻEā, no laila inā nele lākou i ka ʻike ʻole o kahi ʻano. Inā nele, ʻe. ʻImi wale a hopu, ʻeā, ʻaʻole lākou hōʻalo o noho hilahila, noho mū paha. A kākoʻo nui nā keiki kekahi i kekahi. Oh yeah. Uh, ma ka haʻawina. ʻAʻole lākou mea um, hoʻohenehene. Hūpō ʻoe, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hana. ʻAʻole. ʻAʻole. ʻIke lākou, you know, pono nō e kākoʻo kekahi i kekahi. ʻO kēlā ke kupaianaha. Inā ʻaʻole lākou holomua like, ʻaʻole lanakila kēia. Maopopo iā lākou. Kekahi mau poʻe keiki, hiki ke heluhelu me ka wikiwiki loa, me ka maiau loa, ma e like me, e like me ka mea, like me ka, ke kalena o kona piha makahiki. Ma ka, ma ka ʻaoʻao haole. Kekahi ʻaʻole hiki, ʻaʻole pilikia kēlā ma waena o lākou. ʻAʻole pilikia kēlā me aʻu, no ka mea, ʻike wau, aia lākou ke holomua nei. Yeah. ʻO kēlā ka mea nui, a ʻo kēlā ka mea nui o ke kula. ʻO ia ka mea hoʻokahi o ke kula. Yeah, mea ʻole kou kūlana inā e mau ana kou holomua. He mea ʻole ke kūlana. Puka, inā puka ʻoe mai ke kula, e like nā poʻe a pau. Ia makahiki he 80, he kana, he mea 30, he kana, he 25, ʻaʻole lā, ʻaʻole kākou nānā ke kūlana hea ʻoe, ʻeā. ʻEā. Pololei. A hoihoi paha ka poʻe kamaliʻi i kēlā papa ʻōlelo haole, he mea hoihoi a he ʻike hou kāu Ua ʻike maka wau i ka hoihoi kekahi lā ua noho wau i kēlā. Aia ia ma ka hale ʻaina, ʻeā? Ma ka, ua noho ma ka ʻIkiu. ʻAe. ʻAe. A kēlā lā, ua hana nā keiki kekahi haʻawina pili ana i ka poʻe ʻIlikini o ʻAmelika. A na lākou e I koʻu ʻike, heluhelu kekahi mau puke i koho ʻia pili ana i kekahi lāhui ʻIlikini, a na lākou i hana i kekahi, kekahi mea, kekahi project, kekahi pili, ʻae, pili ana i kēlā ʻoihana, kēlā lāhui ʻIlikini. A ua hoihoi nō, a ua lohe ʻia koʻu pepeiao, kekahi makua ua kāʻalo ʻo ia i ka hale ʻaina, ua lohe i nā keiki e ʻōlelo haole nei e kēia mau keiki kāne kamaʻilio ana e pili ana iā Michael Jordan ma ka ʻōlelo haole a ua pua maikaʻi you know a kēia makua puka mai ʻo ia e nā keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi e nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi and kēia makua he limahana pa a nō hoʻi ʻo ia ma ke kula Waiau a hui nā keiki ma ka ʻōlelo haole kala mai ʻo kēia ka papa ʻōlelo haole. Pono e ʻōlelo haole. Ua pūʻiwa ua kāhāhā kēia makua a mau nō ua haʻalele ʻo ia. Akaaka wau i kēlā ʻōlelo. Hoʻohenehene nā keiki iaʻu no ka mea ma ke kakahiaka a puka a ʻoaka ka waha me ka ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila hoʻohene lākou iaʻu. E, pono nō e ʻōlelo haole iā mākou i kēia manawa. He papa ʻōlelo haole kēia. ʻIʻini paha lākou e loaʻa mai kēlā maiau ma ka ʻōlelo haole kekahi, ʻeā, inā pueko lākou ma nā ʻōlelo ʻelua, inā. ʻO ia hoʻi, he mea hou kēia kula kaiapuni. A hiki i. Ma mua, ʻano hopohopo nā mākua e heluhelu i ko i kā lākou keiki ma ka ʻōlelo haole, inā ʻaʻole lākou maopopo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka hapanui o nā mākua, ʻaʻole maʻa loa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Ua manaʻo wau, ʻaʻole pilikia inā ʻōlelo ma ka ʻōlelo haole, no ka mea he kōkua kēlā ma ka home i nā keiki. A i kēia manawa hiki ke ʻōlelo he mea pololei kēlā. Inā ikaika ʻo ia ma ʻo ia ma ka ʻōlelo haole ma ka home, inā kākoʻo, inā ʻaʻole hiki ka makua ke kākoʻo pono ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a kākoʻo ʻo ia ma ka ʻōlelo haole, he kōkua kēlā i ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. No laila, hiki iā ia ke mea, ʻaʻole hoʻopaneʻe, hoʻo mea, transfer. Hoʻoili. Hoʻoili, ʻe, maikaʻi, hoʻoili i kēlā, hoʻoili. Mai kahi ʻaoʻao. Mai kahi ʻaoʻao a kahi ʻaoʻao aʻe. Aia ʻelua pou o ka hale. ʻO ia. ʻO ke kula a me ka home, a inā kākoʻo kekahi i kekahi, inā ikaika kahi ʻaoʻao e like ana ka ikaika ma ka ʻaoʻao aku. Ma koʻu hale, heluhelu ʻia nā puke e nā keiki ma ka ʻōlelo haole me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Na kaʻu wahine, kāna hana, unu, kiʻi nā unuhi no nā puke like ʻole, nā puke kamaliʻi, nāna nō e ʻoki a tuko a, a mālama i kēia puke no. kā māua mau keiki ma ka hale. And kahi manawa, heluhelu wau iā lākou kekahi puke haole i unuhi ʻole ʻia, akā unuhi, haku wale ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a heluhelu wau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. And kekahi pō ua nānā kaʻu kaikamahine ʻo Hōkū, nānā ʻo ia i loko o ka puke, ʻole, ʻike ʻo ia i ka ʻōlelo haole, puka mai ʻo ia, E Pāpā, ke helu, ke haʻi moʻolelo nei ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā kākau ʻia kēia puke ma ka ʻōlelo haole. Pono ʻoe e haʻi moʻolelo ma ka ʻōlelo haole. O, pane mai au, oh, ma hope o kēia, wehewehe mai au ma ka ʻōlelo haole a haʻi moʻolelo hou ma ka ʻōlelo, ʻē, ka ʻōlelo haole. Oh, okay, hoʻomau wau a pau kēlā moʻolelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hoʻomaka hou ma ka ʻōlelo haole. ʻAkaʻaka. Ua ʻoluʻolu ʻo ia. Kēlā, kēlā kēia ahiahi, heluhelu ma ka ʻōlelo haole, ka ʻōlelo Hawaiʻi. And lohe ʻia nā moʻolelo ma ʻelua ʻōlelo. Na. Koʻikoʻi hoʻi ia e paipai ʻia ka poʻe kamaliʻi ma ka heluhelu puke ʻana, ma kēlā haʻi moʻolelo ʻana, ʻeā. ʻAʻole na ke kīwī wale nō e hoʻonaʻauao kāu keiki, ʻeā. Yeah. E maikaʻi kekahi manawa nā keiki heluhelu mai iā māua. And ʻo Hōkū, ʻoiai ʻaʻole hiki iā ia ke ke heluhelu ma ka ʻōlelo haole, hiki iā ia ke ʻōlelo a heluhelu liʻiliʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Koho ʻo ia kekahi puke ʻōlelo haole a hoʻopili wale e haʻi kēlā moʻolelo ma ka ʻōlelo haole. ʻO ia. ʻOiai ʻaʻole hiki iā ia ke heluhelu hoʻopili, ma, nānā ʻo ia i ke kiʻi a maopopo, hoʻomanaʻo ʻo ia he aha lā ka moʻolelo pili ana i kēlā kiʻi a wehewehe mai, haʻi, haʻi wale, haku wale. Helu ʻekahi nā keiki ma kula, kula kaiapuni i kēlā. I ka hana haku wale. Ka hana haku wale. Aia ʻo Hōkū i ka papa hea? Papa mālaaʻo. ʻO ia lā. Yeah. Kiukeu ia. ʻO Hale Haku, akamai ʻo ia i ka ʻōlelo haole me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki iā ia ke heluhelu ma ka ʻōlelo haole. Pūʻiwa wau! Kona kūlana ʻano kiʻekiʻe ma ka ʻōlelo haole kona heluhelu ʻana. ʻAe. Loiloi ʻia kona kūlana i kēlā kēia makahiki? ʻAe, ʻae. Maikaʻi. ʻIke ʻoe i ka holomua mau, ʻeā. ʻAe. ʻAʻole wau nīnau a hoʻolaha ma ka lekiō. ʻO pēlā ke ʻano o nā keiki ma ke kula kaiapuni. A laki lākou nō hoʻi, no ka mea, ʻokoʻa ke kaila o ka moʻolelo, e? Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻokoʻa nō. ʻAe. No laila, hiki iā lākou ke aʻo, he aha, he aha ke kaila o ka moʻolelo Hawaiʻi? A ʻokoʻa nō ka moʻolelo haole kekahi. Yeah. No laila, laki lākou. E ʻike lākou i nā ʻaoʻao ʻelua. ʻAe. Ua hoihoi wau a i nehinei kamaʻilio māua ʻo Ipo Kumukahi, mea hoakani pila no Keʻalohi. Keʻalohi. ʻAʻole hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi. Nui kona ʻiʻini a ʻaʻole lawa kona manawa. A nānā ʻo ia i nā keiki e hoholo ana i ʻō i ʻaneʻi i ka pāʻani ʻana, a he aha lā, hakakā ana, hoʻopaʻapaʻa ana, you know, nā hana like ʻole a ke keiki. A mea mai ʻo ia, ua kamaʻilio ʻano lōʻihi māua ma waena o nā, nā wā e kamaʻilio ai. A mea mai ʻo ia, ʻakahi nō ʻo ia a ʻike i nā keiki no ka wā ʻano lōʻihi he mau hola, ʻeā. A ua ʻike koke ʻo ia, ʻokoʻa kēia poʻe kamaliʻi, ʻokoʻa i nā kamaliʻi maʻamau, a ʻaʻole hiki iā ia ke haʻi he aha kēlā ʻano ʻokoʻa, eia naʻe, he ʻokoʻa ia. A ma hope mai, mea mai ʻo ia, he ʻano Hawaiʻi paha, ʻo ia paha ke ʻano, ʻaʻole lākou hana ʻino kekahi i kekahi. Pepehi liʻiliʻi kekahi i kekahi, a peku paha, paʻi, kuʻi, kēlā ʻano, eia naʻe, a eia naʻe, ʻaʻole, ʻaʻole like ka ʻino me nā keiki maʻamau āna i ʻike ai. A pololei paha, ʻaʻole wau ʻike inā ua, he aha lā, ana ʻia ka ʻokoʻa o ka, ka maikaʻi o kēia poʻe keiki, akā ʻike koke ka maka. Pololei, pololei ʻoe. He ʻokoʻa hoʻi. Ua hoʻohawaiʻi ʻia e nā mākua, e nā kumu, nā kūpuna nō hoʻi. Kahi mea āna i ʻōlelo ai, ʻike paha kēia poʻe keiki, waiwai hoʻi lākou. ʻAʻole hoʻolilo ka poʻe kumu, nā kūpuna, nā mākua, a me nā hoa ʻē aʻe. ʻAʻole lākou hoʻolilo wale i ka manawa inā ʻaʻole waiwai kēia poʻe keiki. A i ko lākou ʻike ʻana he waiwai hoʻi au, ʻokoʻa ko lākou manaʻo no lākou iho, a ʻokoʻa kā lākou hana. ʻAʻole. Hiki ke hōʻike pono kēia manaʻo akā he manaʻo ia. Ua ʻokoʻa. Mahalo iā ʻoukou e nā kamaliʻi hoʻāpo ʻana i kēia ʻano o ka ka Hawaiʻi. ʻO ka, ʻo kekahi mea ʻē aʻe ma ʻOhikilolo, a ua mahalo wau i nā keiki ma ka papa ʻelua, ua hele lākou a mea ʻohiʻohi nā kini me ka leʻaleʻa, piha o ka leʻaleʻa. ʻAe. Maikaʻi kēlā. Halihali kēlā pahu i ʻō i ʻaneʻi, ʻohi ana. Yeah. A komo lākou i kekahi palule tī i ʻōlelo ʻia e mālama i ka ʻāina. ʻO kēia ka papa o ka makahiki 2002. ʻO ia ka makahiki a lākou e puka ana. 2002. Auē. A haʻaheo nō hoʻi lākou. Aia kaʻu keiki i kēlā papa ʻelua. ʻElemakule wau kēlā makahiki. Kani koʻo. ʻO ia. ʻAe. ʻAe. Mahalo wau i ke ʻano o nā kēia mau keiki. Manaʻo au he mea kupaianaha kēia kula kaiapuni e mahalo hoʻi i kona holomua mau ʻana. I kuʻu manaʻo, ʻo ia kaʻu mea i he aha lā minamina ai ka hoʻomaka ʻana o kēia hola ka ka liʻiliʻi, ʻaʻole liʻiliʻi loa, ʻehā haneli paha kanaka i hele aku i laila i nehinei. Eia naʻe, manaʻo au inā ua ʻike leʻa ka lehulehu ke ke ka poʻe e noho nei ma Honolulu a kēia moku o Oʻahu, inā ua ʻike maoli lākou i ka maikaʻi o kēia papahana, hoʻokēkē hoʻi lākou i ka hele ʻana i laila. ʻEā, a nui ʻino lākou i laila a ʻaʻole nele ka poʻe papa i nā lako o ke kula inā ua ʻike maoli. No laila, mamake wau e hoʻolaha pono ʻia kēia ʻano papahana i kēlā mau wahi i hiki ai i ka lehulehu ke ʻike i ka maikaʻi o ka papahana. A pau koke ka huikau a me ka ka hopohopo o ka poʻe ʻike ʻole. Pau hoʻi kēlā ʻano hoʻoulu pilikia a Smyser mā i ka ʻike maoli o ka lehulehu i ka pono me ka maikaʻi. No ka mea, ka poʻe a pau e ʻike maka ana, e, e hū wale ana ka, ka mahalo i loko. Lohe mau wau ka hele mua ʻana o kaʻu poʻe haumāna i ke kula i kēlā mau pule aku nei, ʻelua pule aku nei. Hū wale ka pūʻiwa i loko o lākou. A me ka mahalo. Ua hoʻi mai me ka ʻeu i loko o ko kēlā kaʻawane a i loko o ke kaʻa. It's kanikani wale nā wā i ka haʻi ʻana i ka mea pūʻiwa a lākou i ʻike. Ma hope mai ua hū ka wiwo, kēlā ʻano makaʻu i ka ʻā, inā lilo wau i kumu, naʻu hoʻi kēlā, kēlā hana, noʻu kēlā kuleana. Akā ʻo mea, Alca, Algaraz, Alca. Alcatraz, ʻo ia kēlā, ʻaʻole, kēlā, kēlā wahine, ka mōʻī wahine o nā lei. Oh, Abreg. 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 Kanoe. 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 Ua kāhea ʻoe, kelepona ʻo ia iā Diana Oshio. E hālāwai ana i ka Pōʻakolu. Oh, hele, oh, hālāwai. A ʻo kekahi o kaʻu poʻe haumāna, mamake lākou e hoʻi mai i kēia pule aʻe, e kelepona ana lākou i nā kumu o Pua, waiho aʻe, nā, nā papa a lākou i kipa ai, mamake e kipa hou aku. A maikaʻi. ʻAe, ua hū wale ka ʻiʻini. A makemake wau e hoʻonohonoho i kekahi papahana me kaʻu mau papa no kēia kau aʻe. O kēia aʻe. ʻO ka mea, aʻo wau ka makahiki ʻekolu a ʻehā, manaʻo wau inā kipa lākou a pau i nā mahina pākahi paha, you know, inā paʻa kēlā ʻano kipa ʻana, i paʻa ka pilina. Oh. Ei. E ma ka palena pau. ʻAe, e nō ma ka palena pau, kala mai nui nā. Kala mai hoihoi wale kēia kumuhana iaʻu. ʻŌlelo wikiwiki. ʻAe. Inā he mau ʻōlelo hope loa hoʻi kāu, e ʻōlelo wikiwiki mai. A ʻo ʻoe ka, ʻo ʻoe ka. Eia naʻe, he wahi aloha paha kāu, a wahi ʻōlelo hope loa, he ʻōlelo paipai paha i ka poʻe haumāna e lilo ana i kumu. He aha lā? He ʻōlelo noʻeau kaʻu e ʻōlelo ai. ʻAʻole loaʻa ka ʻulu i ka pōkole o ka lou. ʻAʻole hiki iā kākou nā Hawaiʻi ke ola inā ʻaʻole kākou hana nui. ʻOiai he hana nui kēia ke kula kaiapuni, ʻaʻole hiki ke holomua pono me ke kōkua ʻole, kākoʻo ʻole, Hana nui nō hoʻi nā poʻe mākua, nā kumu, me ʻoukou nā poʻe kākoʻo mai nei i ke kula nui. Kaiāulu Grace Pacific mā nō hoʻi iā mākou. No laila, um, kēlā nō. A hui hou. He manaʻo nui ia, mahalo. ʻAe. ʻEā. He hana nui ia, eia naʻe, ma laila ʻoe e ʻike ai i ka haʻaheo a me ka mahalo. ʻEā. Ho! Maikaʻi kēia papahana, manaʻolana wau e hoʻi koke mai ana ʻoe e walaʻau kamaʻilio hou me mākou nei. ʻEā. Ua ʻO ia aʻo ke nui ʻoe. kono maʻamau i nā hoa kipa o kēlā kēia ʻōlelo aku, eia naʻe. Pono e hoʻi koke mai. ʻEā. Minuke hope loa. Akā maoli nō Ma ka kēlā kono. Mahalo iā hale ʻoe. holoi lole. ʻO ia lā. Ua huki wau iā ia ma ma waho o ka hale holoi lole. ʻO nei, ʻeā, ʻōlelo wau, a, ʻo ʻoe kā. Ua kani ka hola, mahalo iā ʻoukou ka hoʻolohe ʻana mai a i kēia pule aʻe. Hui hou. ʻAe, hui hou aku nō.